En mér langar að ræða eitt líka við þig. Svartir á leik. Já. Það, þú bara umbreytist. Þú ert ekki nógu gömul til að hafa séð hana. Æ, ég. Hún ekki bönnuð þinn á 16? Já, no way. Ég búin að elda sem vorum í skilabóðskjöðunni. Já, þú varst 15 ára þar. Já, já ok, þú ert orðin þá, já. Já, já. Jú. Já, já, jú, jú, ég fyrst inn. Mér fannst það ekki að hafa komið nægilega vel í fjölmiðlum, komið nægilega vel fram í fjölmiðlum að ég hefði farið í átak fyrir þessa mynd. Já, ég held að hafa nú alveg svona verið frekar augljóst, sko. Újá, ég var bara... Það var mjög. Og þú bara, þú veist, mér fannst þú, venjulega ertu alltaf að láta þér leika eitthvað svona góðan gæja, þú ert svo góðhjartaður einhvern veginn í þér, og þarna ertu bara kvikindi. Hvernig var að leika? Sestu minn innri mann. Já, hvernig var að leika? Þetta var æðislega gaman. Ég var einmitt rosalega þakkláttur fyrir það að fá tækifæri til þess að sýna á mér einhver aðra hlið og líka með þetta líkamsræktar átak og missa allir þessi kíló sem ég nú ennþá reyna að halda mér í formi, sko. Það baráttan alltaf að reyna að halda sér. Nú eru 3 ár liðin, sko, og ég ennþá svona nokkuð nálægt í henn. Já. Hver hjálpar koma Danni. Guðjón Þorsteinn Pálmarsson. Já, mælir með hann. Já, hann hefur leikið, hann er leikari sko, reyka þjálfari líka. Leik hérna í pressu, sáuðu pressu á Stöð 2. Maðurinn hennar, aðalpersónunnar, hann er verkfræðingur, rosa good guy. Já, sem hann fer svo til Kanada. Já, sem fer svo til Kanada, með fullkomin líkama. Já, hann engu þjálfari. Já. Í pressu varstu líka svona vondur. Já, Mofo. Já. Hvor er skennilega leika vondagallega? Já. Það skemmtilega að leika einhverja svona vonda. Það það, en það? Já. Varstu ekki þarfitt að komast úr karakter þessi daginn? Komst þú að heim til konan og bara, já. Hvað er maturinn? Nei, það var alltaf leið, sko. Já. Það skemmtilega. Ég hitti einmitt stundum hann hérna sem lék versta gæjan. Hvað kallar hann sér þetta? Damon Younger. Ég sé hann á fernu vegi og ég bara svona. Ég held að sé borið fram Damon Younger. Okay. Ég veit sá hann í ræktinni bara daginn eftir að ég horfði á myndina og ég veit fekk bara svona ekki trefa mig, bara svona Hann er scary. Já, hann er mjög scary, sko. Líka maður hefur ekki séð hann, eða ég var alltaf ekki séð hann í neinu öðru, sko, sem einhvern svona good guy. Þú veist, maður séð þeirlega vondakall, maður svolítið hvernig, já, er það svo góður. Fölsku fugli, það er líka svona einhvern lúða pabba. Já, frábæmur. Það var góður þar. Já. Hérna, hvað finnst þér kóngulær? Þær eru litlar og krúllegar bara. En svona kóngulær? Bíttu nú við, svona kóngulæri, já, meni eru svona tarantúlur. Já. Þetta er við byggður. Fuck! Er eitthvað í bréfinu? Kíktu, þetta eru kóngul og egg. Ah! Nei, Jesus Christ! Kíktu. Nei. Veistu því, ég ætla að halda kúlinu. Ég geta ekki, já. Er þetta í beinni eða? Við erum í beinni. Við gerum þetta við Steinar áðan og hann Æ, óf, Þetta er alveg Er ég svona vond inn í mér, af hverju er svona gaman að hrekja fólk? Ég er bara gjössamlega missa Þetta er ógæslega gaman Já, það verður búið til einhver svona gif úr þessu Já, við sem þú myndi ekki virka á þig Já Ég, já Æ, fyrir Nei, þetta var gott, þetta var vel spilað Þetta er pínu svona Vel spilað Já, hérna, heyrðu Þið kasti Æ, ég titra, mér brá svo, ég held ég væri með einhvern viðbúð það núna í, sko. Þetta er líka þess að þetta er þetta gamalt bréf. Var þetta nokkuð það slengt hjá með þetta? Ég veit ekki, við erum með að fá endurspíja. Þetta er alltaf, Steinar var einn áðan og hann var líka mjög hræddur. Skiljanlega, maður sé mynd á svona og þú ert svo bara eitthvað svona. Já, nýbúin að tala hvað ég var harður í svartur og leik. Æ, þetta var frábært. Við þurfum að fá Damone Younger, gá hversu harður hann er þessu. Já, einmitt. Við fáum við Damone í það. Þurfum að fá bara hörðustu gæði í Íslands.